Уый изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, ацы изӕр дӕр та бацархайдтам нӕ эфир цымыдисаг скӕнын. Цы нын дзы рауад, уымӕн та аргъгӕнӕг сымах уыдзыстут. Афтӕ рауад, ӕмӕ уал райдайдзыстӕм хъыг хабарӕй. Райсом йӕ райсом йӕ ӕцӕг дунемӕ афӕндараст кӕндзысты уырыссаг балеты тӕмӕнтӕ калгӕ стъалы, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Адырхаты Светланӕйы. Дарддӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ зонады министрады минӕвӕрттӕм. Ныхас кӕндзыстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл», фӕлӕ уал нӕ равдыст райдайдзыстӕм абон республикӕ фӕздӕг кӕй ӕрӕхгӕдта, уыцы цауӕй. Абон фӕссихор Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районтӕ ӕрӕмбӕрзта фӕздӕг. Ӕвзӕр тӕфы аххосӕй бирӕтӕн сси зын улӕфӕн. Адӕм ӕвӕстиатӕй ӕхгӕнын райдыдтой сӕ рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Фӕлхастмӕ цӕстдарӕг республикон управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Алайы тӕф кӕцӕй цӕуы, уый бӕрӕг нӕу. Сӕ бон ӕй раиртасын нӕ баци ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты республикон управленийы специалисттӕн дӕр. Уыциу рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны фӕлхастмӕ цӕстдарӕг управленийы кусджытӕ апарахат кодтой сӕ хъусынгӕнинаг Алайы тӕфӕй хи бахъахъхъӕны домӕнтӕ. Фыццаджыдӕр, хъуамӕ дзӕгъӕлы уынгмӕ ма цӕуат, кӕд уый гӕнӕн нӕй, уӕд та уал уӕхиуыл маскӕтӕ бакӕнут, хӕдзары рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ ӕхгӕдӕй дарут, ӕмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр дон нуазут. Уӕдӕ хуыфӕг кӕуыл бахӕца, уыдоны та хъӕуы дохтыртӕм фӕдзурын. Уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц нӕ республикӕйы хицауады дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы хицауадӕн бастдзинад ис сыхаг республикӕты ӕмӕ Стъараполы крайы службӕтимӕ. Иртасынц, фӕздӕг кӕцӕй цӕуы, уый. Алайтӕ сӕхиуыл банкъардтой Дзӕуджыхъӕуы, Горӕтгӕрон, Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры районы цӕрджытӕ. Уӕдӕ ма уал базонӕм нӕ режиссертӕй, ис нӕм бастдзинад Алагиримӕ ӕви нӕ, уавӕр дзы куыд у, уый тыххӕй ныхас кӕндзыстӕм Алагиры цӕрӕгимӕ. Нӕ режиссертӕ, ис нӕм бастдзинад? Уӕдӕ мын куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕм ис бастдзинад Дзӕбойты Аланимӕ ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕм хъусӕм. Эфиры дӕ. Алло. Дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз. Хъусӕм дӕм. Аида, де зӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй радзур, мӕнӕ абоны хабар иууылдӕр банкъардтой нӕ горӕты цӕрджытӕ. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй Алагиры районы дӕр ӕмӕ иннӕ районты дӕр ахӕм хабар ӕрцыди, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй радзур. Ды та йӕ дӕхиуыл куыд банкъардтай? О, изӕрырдӕм афтӕ гыццыл мӕнӕ смог кӕй хонынц, ахӕм рацыди. Иуылдӕр цӕрджытӕй не мбӕрстой, цы хабар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр кӕрӕдзи дӕр фарстой. Сыхӕгтӕ фыццаг хъуыды кодтам, ома исчи исты бандзӕрста, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ интернеты хыгъды афтӕ ома ӕрмӕст Алагиры нӕу, суанг ма мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр, Ӕрыдоны дӕр тынг ӕвзӕр цыдӕр тӕф цӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ федтам гыццыл фӕстӕдӕр мӕнӕ Роспотребнадзор, зӕгъгӕ, цы апарахат кодтой, уыцы хыгъд дӕр. Ӕмӕ сӕм нӕ хъус дардзыстӕм. Ӕмӕ дӕхиуыл бамбӕрстам, куыд ӕй банкъардтай, уый, фӕлӕ Германы кӕд мыййаг хӕстӕджытӕй исчи, кӕд ма искӕмӕн искӕмӕ дзырдтай телефонӕй дӕр, уыдон та цы зӕгъынц? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырдтон телефонӕй дӕр, сыхаг сыхаг республикӕтӕм дӕр дзырдтон, Ингушетимӕ дӕр ма суанг бадзырдтон, фӕлӕ хъыгагӕн ничи ницы зоны, цӕй цӕй фӕздӕг калди, фӕздӕг уыди ӕви нӕ, уый дӕр ничи ницы зоны, раст зӕгъгӕйӕ. Бузныг дын. Уӕдӕ мах дӕр нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ хъусын уын кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Нырма уал афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бауадзӕм ӕцӕгдӕр ацы хабарӕн чи цы зоны, уыдоны бакусын. Стӕй та уын уӕд хъусын кӕндзыстӕм дарддӕр ӕппӕт хабӕрттӕ. Уӕдӕ дарддӕр та уал нӕ равдыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм хъыг хабарӕй цавӕр уыдзӕн, бакӕсут-иу. Ахуыссыд Стыр театры стъалытӕй иу. Йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны фӕллойы ветеран, зындгонд балеринӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг Адырхаты Светланӕ. Цыди йыл 85 азы. Цард доны тӕбӕгъӕй уӕлдай нӕу, зӕгъгӕ, дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц. Светланӕ ма ӕрӕджы дӕр Стыр театры къордимӕ ӕрцыди йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, цӕмӕй Ирыстоны сбӕрӕг кӕна йӕ юбилей. Фӕлӕ йӕ цард аскъуыди. Канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр фӕцух сты курдиатджын балеринӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕгӕй. Ацы изӕр мысӕм Адырхаты Светланӕйы. Уӕдӕ хорз уаид, куы нын равдисиккой уал нӕ режиссертӕ, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый. Къухты аив змӕлд, фӕлмӕн цӕстӕнгас, уӕздан сныхас. Ӕцӕг ирон сылгоймаджы миддунейы хицау. Ахицӕн йӕ цардӕй зындгонд балеринӕ, хореограф ӕмӕ ахуыргӕнӕг Адырхаты Светланӕ. Балет бауарзта астаздзыдӕй ӕмӕ йыл уӕдӕй йӕ царды кӕронмӕ йӕ зӕрдӕ нал сивта. Светланӕ райгуырдис 1938 азы 12 майы Хуымӕллӕджы. Чи загътаид, ӕмӕ хуымӕтӕг хъӕуккаг чызг ахӕм бӕрзӕндтӕм схызтаид, уый. Йӕ бӕллицмӕ фӕндаг цы зын уыди, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зыдта. Фӕлӕ ирон чызг зындзинӕдтӕй никуы тарст. Йӕхӕдӕг иу интервьюйы куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕвзӕр зыдта уырыссаг ӕвзаг. Йӕ мад йӕ фарсмӕ нӕ уыдис. Зыбыты иунӕгӕй ахӕццӕ Ленинградмӕ, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрста, ӕнцон фӕндӕгтӕ йӕм кӕй не нхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Адырхаты Светланӕ бирӕ уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Кӕд Ирыстонӕй ӕрыгонӕй ацыдис, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйӕ никуы фӕцух. Йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Светланӕ ирон ӕгъдӕуттыл хӕст уыдис Мӕскуыйы дӕр. Кӕддӕриддӕр уыдис хуымӕтӕг адӕймаг. Фӕндаг лӕвӕрдта хистӕртӕн, нӕлгоймӕгтӕн, аргъ кодта кӕстӕртӕн дӕр. Йӕ фӕллойуарзондзинады фӕрцы йӕ бӕллицтӕ йӕ къухы бафтыдысты. Мӕ цард у балет, мӕ цард у кафт, мӕ цард сты мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, дзырдта Адырхаты Светланӕ. Ӕцӕгдӕр, нӕ Ирыстон фӕцух ис зындгонд ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм, йе мкусджытӕ та Адырхаты Светланӕйы тыххӕй цы зӕгъынц, уымӕ дӕр. Адырхаты Светланӕмӕ ӕз базонгӕ дӕн 1904 азы кусынмӕ куы бацыдтӕн Стыр театрмӕ. Ӕмӕ йӕ спектакль уыди «Любовь за любовь», зӕгъгӕ, ном Беатричӕйы ролы хъазынӕн. Ирон куыст дзырдтон, уӕдӕ йӕ кафын дӕр ферох и. Кӕрӕдзийы фарстам кӕддӕриддӕр куы ӕрбацыди театрмӕ мӕ куы нӕдтад мӕ ме мбӕлтты фарста, Сослан абон нӕ кусы, зӕгъгӕ. Мадам кусы, кусы, спектакль райдиан мадам ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Йӕ чызджытӕй куы кафыдысты, уӕд-иу тынг ӕхсызгон уыди, ӕз сӕм куы кастӕн, мӕ исты комплименттӕ куы кодтон, уӕд. Стыр зындгонд артист уыди, балеты кафӕг, дунейӕ бирӕ рӕтты зыдтой. Мӕнӕ-иу фӕсарӕнтӕм бацыдыстӕм, уӕд-иу йӕ поклонниктӕ зӕгъӕм, ӕрбацыдысты мӕ автографтӕ истой, мӕхӕдӕг федтон Германийы, Италийы, Английы, Америкӕйы, куыд кафӕг, афтӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг та уый куыд зындгонд ахуыргӕнӕг, йе учениктӕ сты сӕйрагдӕр архайджытӕ алы спектаклы дӕр. Йӕхӕдӕг тынг абон дӕр дзурынц, чи уыцы рӕстӕджы чи кафыди, уыдон театры кусджытӕ цы рольты хъазыди, уыдон ӕппӕт хуыздӕр рольтӕ уыдысты Егина Спартак, Легенда о любви Мехмене Ману, хозяйка горы каменный цветок Григоровича. Фӕстаг рӕстӕг та куыста ахуыргӕнӕгӕй студийӕ чызджытӕ кафыдысты сӕйрагдӕр ролтӕ иу дӕр. Мӕ сӕ сӕрыстыр уыди, ам Ирыстонмӕ дӕр сӕ ӕрхуыдта, нӕмттӕ сын радтой артисты, заслуженные артисты Северной Осетии, народнитӕ. Ӕмӕ Тынг цыдис уыцы нӕмттӕ сӕ зӕрдӕмӕ, ма фисӕтӕ алхатт уыдис фыст. Мӕ Ирыстон кӕй кой кодтой, кӕй уыди фыст, уый дӕр уыди тынг вазыгджын. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ абон нӕ ныууагъта. Мӕнӕн уый тынг зын абон не хсӕн кӕй нал уыдзӕн, уый. Светлана, мӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ рӕстӕджыты хъуыды кӕныстӕм, цалынмӕ рамӕтмӕ. Бузныг уыд не сфӕлдыстадон къордӕн се рмӕджыты тыххӕй ӕмӕ та уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иннӕ темӕтӕ дӕр. Фембӕлдыстӕм та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цавӕр хъуамӕ уа хорз ахуыргӕнӕг? Цӕмӕй хъуамӕ хицӕн кӕна мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг? Цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ амона йӕ урок? Сывӕллӕттӕ йӕ предметмӕ хъуамӕ цы хуызы сцымыдис кӕна? Цӕмӕй ацы фарстатӕн дзуапп раттӕм, уый тыххӕй дзы хъуамӕ бафӕрсӕм ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсмӕ Ирыстоны минӕвӕртты чи арвиты, уыдоны. Йемӕ цӕмӕй ӕппӕт хабӕрттӕ хуыздӕр базонӕм, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕйы. Дӕ изӕр хорз, Иринӕ. Стыр бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ хорз уаид, уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр тынг цымыдисаг у базонын ацы конкурсы тыххӕй, дӕ хорзӕхӕй. Нудӕсӕм сентябрӕй дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕнис ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсӕн йӕ кӕронбӕттӕн мадзал. Ӕрцӕудзысты нӕм ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Федерацийы алы къуымтӕй хъомылгӕнджытӕ. Фарон, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕн арӕзт ӕрцыдис ацы аз махмӕ, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзурын хъӕуы. Фарон арӕзт ӕрцыдис ацы ӕркаст фыццаг хатт Пятигорскы. Ӕмӕ дзы нӕ республикӕйы архайдта Алайнаг гимназ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бекъойты Яна. Ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Афтӕ рауад ӕмӕ хъуамӕ ахуыргӕнджытӕ сӕмбӕлдаиккой мах республикӕйыл, фӕлӕ ма ацы аз хъомылгӕнджытӕн хицӕн номинаци скодтой. Ӕмӕ Уӕрӕсейы министрад бауынаффӕ кодта, зӕгъгӕ, дам, уӕд ахуыргӕнджыты ӕркаст ацӕуӕд Хъӕрӕсейы, хъомылгӕнджыты та ӕрбамбырд кӕндзыстӕм махмӕ Ирыстоны. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мах нӕхи тынг цӕттӕ кӕнӕм, фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ уазджытӕ зӕрдӕрайгӕйӕ ацӕуой ацы ранӕй. Ӕркасты вӕййы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ архайджытӕ, фӕлӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй алы архайӕгӕн дӕр бӕрӕгбоны хуызы цӕрӕнбонты баззайа йӕ зӕрдӕйы, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ риуыл кусӕм, рагацау цӕттӕ кӕнын райдыдтам нӕхи. Бирӕ домӕнтӕ, бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ. Алы къахдзӕфыл дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лыстӕг хъуыды кӕнын хъӕуы. Уыимӕ иунӕгӕй кӕй зӕгъын ӕй нӕ, фӕлӕ нын ис кусӕн къорд, стыр кусӕн къорд ӕмӕ йӕ знон дӕр, абон дӕр, уый размӕ дӕр афтӕ алы хабар дӕр лыстӕг фыссӕм, цӕмӕй нӕ мацы айрох уа. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг тыхсгӕ дӕр скӕны, фӕллайгӕ дӕр бакӕны ӕмӕ афтӕ цӕмӕй ма рауайа, уый тыххӕй кусӕм ӕмхуызонӕй. Абоны бон уал мӕ бон у зӕгъын, ӕркаст ацӕудзӕнис 107 рӕвдауӕндоны, Дзӕуджыхъӕуы 107 рӕвдауӕндоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцой ӕрӕнцад уыдоныл, ӕрӕнцад уыдоныл ӕрӕнцой кодта ӕмӕ тынг цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Райдай разамонӕгӕй ӕмӕ фӕуы цыфӕнды кусӕгӕй, хъомылгӕнӕгӕй, уыдон иууылдӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Цӕттӕ кӕнынц группӕтӕ, кӕм ацӕудзысты ахуыртӕ. Цӕттӕ кӕнынц бирӕ куыд суазӕг кӕндзыстӕм Ирыстон, цӕмӕй хъуыстгонд у нӕ уазӕгӕн уӕлдай кад кӕй скӕнынц, уымӕй. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕ фыццаг къахдзӕфӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ бӕрӕгбон уа райдайӕнӕй кӕронмӕ, ӕмӕ гъер уыцы мадзӕлттӕ райдыдтой цӕттӕ кӕнын рӕвдауӕндон дӕр. Уӕдӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ архайджытӕ дӕр, стӕй ма нӕм саккаг кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ дӕр, уыдон дӕр ӕппӕт Уӕрӕсейы уыдзысты. Стӕй уыдонимӕ уыдзысты, ӕххуыс сын чи кӕндзӕни ӕркасты райдайӕнӕй кӕронмӕ, ахӕм сӕрмагонд адӕм. Иу ныхасӕй нӕ уазджыты нымӕц сӕдӕйӕ фылдӕр уыдзӕнис. Уыдонӕй 32 архайджытӕ, 20 адӕймаджы жюрийы уӕнгтӕ, иннӕтӕ та уыдзысты архайджытимӕ чи ссӕудзӕнис, уыдон. Фӕлӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сын саразӕм бӕрӕгбон байгом. Алы ӕркастӕн дӕр вӕййы уырыссагау торжественный открытие кӕй хонӕм, ахӕм, ӕмӕ йӕ уырдӕм бӕстон цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ацӕуа театры, уымӕн ӕмӕ уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд у, аив у, райдзаст у, уӕдӕ сценӕ дӕр, уӕдӕ зал дӕр, уӕдӕ, уӕдӕ фыццаг. бакъахдзӕф кӕнгӕйӕ дӕр бӕлвырд уыдзӕнис. Нӕ зӕрды ис сӕ цӕмӕй уазджыты размӕ рацӕуой сывӕллӕттӕ алы адӕмыхӕттыты национ костюмты. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм тырысатӕ дӕр. Ерсы республикӕтӕ уыдзысты уыдоны тырысатӕ. Тынг рӕсугъд мадзал уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ цыма рӕсугъдӕй ацӕудзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Хъуамӕ фӕцӕуа сӕ зӕрдӕмӕ. Мах дӕр не сфӕлдыстадон къордимӕ та нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм ахӕммӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ бамбарой, Ирыстон цавӕр рӕсугъд бӕстӕ у, ирон культурӕ, ирон ӕгъдау, ӕмӕ сын цӕттӕ кӕнӕм диссаджы мадзал, концертон программӕ кӕй хонӕм, ахӕм суанг. Ер уый мӕнӕ фыццаг бон дӕсӕм сентябры цы программӕ сын уыдзӕнис, уый, уый фӕстӕ та сӕ ахондзыстӕм ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕн, суазӕг кӕндзыстӕм рестораны, уый дӕр афтӕ вӕййы, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ базонгӕ уой нӕ архайджытӕ, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа дарддӕр ӕркастмӕ архайын дӕр, кусын дӕр уӕдӕ ӕркаст ӕрмӕст конкурс нӕу, нӕ, уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ базонгӕ вӕййынц, ӕмӕ уыцы бастдзинад, ӕвӕццӕгӕн, ахӕссы бирӕ. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм бастдзинад уа се хсӕн дӕр, уый. Уыд ахӕм конкурстӕ, дӕхӕдӕг дӕр мӕ загътай, конкурс нӕ фӕлмайы, ома бастдзинады цӕгдӕр нӕ адӕм иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц алы хуызӕн адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай конкурстӕ бирӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Уӕлдайдӕр мӕнӕ гъер мадӕлон ӕвзаджы кой куы кӕнӕм, нӕ уыимӕ баст конкурстӕ уыд. Раст зӕгъыс, ныртӕккӕ ацӕудзысты ӕппӕт уӕрӕсейон ӕркастытӕ, иннӕтӕ дӕр нӕ, хуыздӕр ахуыргӕнӕг, хуыздӕр хъомылгӕнӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ацы ӕркаст хицӕн кӕны уымӕн ӕмӕ дзы цы архайджытӕ ис, уыдоныл стыр уӕз ис мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ссарын, бауарзын кӕнын сывӕллӕттӕн ӕмӕ бирӕ алыхуызон технологитӕй спайда кӕнын. Ацы площадкӕ вӕййы ӕндӕрхуызон культурӕты диалог. Ӕрмӕст ахуыр зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фарон дӕр жюрийы уӕнгты хсӕн уыдтӕн ӕмӕ уроктӕ федтон ӕмӕ-иу кӕм сӕ национ музыкалон инструменттӕ, кӕм сӕ национ уӕлӕдарӕс, кӕм ма-иу ноджыдӕр мӕнӕ мигӕнӕнтӕ дӕр ӕрбахастой ӕмӕ суанг сывӕллӕттӕн уыдон дӕр амыдтой. Ома, цӕмӕ у ӕндӕрхуызон? Ӕвӕццӕгӕн ӕй растдӕр ӕркаст дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ фестивалы хуызӕн дӕр ис схонӕн. Уымӕн ӕмӕ Ерфарон ӕркасты цы архайджытӕ уыди, уыдон абон дӕр кӕрӕдзимӕ ӕнгом сты, ӕппынӕдзухдӕр алыхуызон мадзӕлтты архайынц, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ гъер уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы се ргом кӕй раздӕхтой мадӕлон ӕвзӕгтӕм, уый та ноджы хуыздӕр. Ӕмӕ сын ахӕм уавӕртӕ кӕй аразынц, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бафиппайын хъӕуы. Удагер, куыд загътай, афтӕмӕй сентябры уыдзӕни, нӕ? Сентябры. Ацы мадзал. Мама, уымӕй уӕлдай, уӕддӕр сӕ сусӕг нӕ кӕнӕм, фӕлӕ цавӕр адӕмыхӕттытӕ уыдзысты, ма нын иу хатт зӕгъ, цӕмӕй сӕм барӕм? Сыбырӕй, Дарддӕр Адыгея у, ну, нӕхи ардӕм хӕстӕгдӕр нӕ Хъӕрӕсейӕ, уымӕй уӕлдай Башкирийӕ, Татарстанӕй, бирӕ алы Мӕскуыйӕ дӕр, Бетъырбухӕй дӕр бирӕ алы рӕттӕй сты. Фылдӕр мадӕлон ӕвзӕгтӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыдон иууылдӕр нӕм сты. Ӕмӕ дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ир цавӕрдӕр лӕвӕрттӕ дӕр уыдзӕн, нӕ? Лӕвӕрттӕ уыдзӕнис. Конкурсы о, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр цӕуыл архайдзысты? Ӕгӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат чи бацахса, уымӕн 205 сомы цыма ратдзысты, 1000 сомы ратдзысты. Уыдон мах нӕ нысан кӕнӕм. Уыдон мах нӕ бӕлвырд кӕнӕм, уыдон иууылдӕр министрад, Уӕрӕсейы министрад ӕмӕ уыдон хорзӕхджын кӕндзысты. Йӕ махмӕ ӕркаст куы ахицӕн уа, уӕд архайджыты се ппӕты дӕр аласдзыстӕм Хъӕрӕсемӕ. Ӕмӕ сын уым иумӕйагӕй хатдзӕг скӕндзысты, стыр мадзал сараздзысты. Ӕвӕццӕгӕн, министр, Уӕрӕсейы министр, министрады министр йӕхӕдӕг уыдзӕнис, ӕмӕ уый Фарон дӕр йӕхӕдӕг загъта уӕлахиздзауы ном, ацы аз дӕр та ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг зӕгъдзӕнис. Дӕхӕдӕг Ирина кусыс бӕрнон бынаты, ӕмӕ Германы ацы хъуыддӕгтӕ куыд, куыд сыл фӕкусут? Германы дӕ къордимӕ дӕр куы рӕмбырд вӕййыс, уӕд куыд фӕархайут, уӕ куыст куыд аразут, уӕд та афтӕ цымыдисаг у мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр. Раст зӕгъыс, ӕнцондӕр нӕу, фӕлӕ рагацау райдайӕм нӕхи цӕттӕ кӕнын. Цӕмӕй йӕ сбӕлвырд кӕнӕм, ӕркасты чи архайдзӕн нӕ республикӕйы номӕй, уый тыххӕй саразӕм нӕхи къӕпхӕн чи у, уый, ӕмӕ дзы фӕархайынц нӕ республикӕйы алы районтӕй архайджытӕ. Лыстӕг сӕм ӕркӕсӕм, нӕ уагӕвӕрд мах дӕр рацаразӕм ӕппӕтуӕрӕсейон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ уӕлахиздзауӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕн ӕнцондӕр цӕттӕ кӕнӕн ӕркастмӕ, ӕппӕт уӕрӕсейон ӕркастмӕ. Ӕмбардзӕн ӕй, цавӕр рӕдыдтӕ руагъта, цӕуыл ма йӕ бакусын хъӕуы, куыд ӕй баивын хъӕуы, хуыздӕр цӕмӕй рацараза, ӕнтыстджындӕр цӕмӕй уа. Ӕмӕ гъер снысан кӕнӕм жюрийы уӕнгтӕ дӕр хуымӕтӕг адӕймӕгты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ методисттӕ куыд уой, хуыздӕр кусджытӕ куыд уой, ахуыргӕнджытӕй дӕр мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕркасты чи архайдта ӕмӕ йӕ зоны, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы, уый, ахӕмты снысан кӕнӕм. Стӕй уӕд жюрийы цы адӕм вӕййы, уыдон нын кусӕн къордмӕ дӕр бацӕуынц. Уымӕн ӕмӕ уыдон сбӕлвырд кӕнынц уӕлахиздзауы ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ дзуапп хӕссой. Ӕмӕ уыцы уӕлахиздзауы цӕттӕ кӕной дарддӕр ӕркастмӕ. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ кусӕм, уымӕн ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм ахуыргӕнӕджы дӕр. Уый у Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Габуты Маринӕ, стӕй хъомылгӕнӕджы. Уый та у Беслӕны хъӕуы фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны ирон ӕвзаджы хъомылгӕнӕг Хумарты Илона. Ома фарон нын гыццыл ӕнцондӕр уыдис ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕджы цӕттӕ кодтам, ныр та ахуыргӕнӕджы дӕр, мӕ хъомылгӕнӕджы дӕр. Ӕмӕ рагацау скодтам нӕхицӕн пълан, ӕмӕ уыцы пълан снысан кодтам, кӕд ӕмӕ чи дӕтты дзуапп уыцы фарстӕн, зӕгъгӕ. Ири афтӕ сабыргай ныридӕгӕн уал бамбӕрстам, цавӕр темӕ, цавӕр методикӕтӕй спайда кӕндзыстӕм, цавӕр технологийы бындурыл сараздзыстӕм нӕ урок дӕр, нӕ ахуыр дӕр. Ӕмӕ сӕ гъер райсомӕй фӕстӕмӕ райдыдтам цӕттӕ кӕнын сывӕллӕттимӕ дӕр, ахуыргӕнджытимӕ дӕр, ома фӕлварӕм сӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ хъуамӕ фенӕм, хъуамӕ йӕ равдисӕм, стӕй сбӕлвырд кӕна кусӕн къорд. Мӕнӕ йӕ омма бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ нын уыцы хъуыды та хорз нӕ уайы ӕмӕ йӕ цӕй ӕмӕ баивӕм ӕндӕр истӕмӕй, зӕгъгӕ. Тынг зын куыст у. Фӕлӕ архайӕм. Фӕлӕ архайут, сӕйрагдӕр уый у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ӕдӕппӕт конкурстӕ, фестивальтӕ ӕмткӕй райсгӕ иууылдӕр уый тыххӕй сты, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр зонӕм, цӕмӕй йыл фылдӕр адӕм дзурой, цӕмӕй мӕнӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ бирӕтӕ дзурынц, ма фесӕфа, уой тыххӕй. Уайы нын? Ӕртӕ конкурсимӕ куы бабӕттӕм, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ. Йе ркасты цы ахуыргӕнджытӕ фӕархайынц, уыдон ацы аз мӕнӕ иннӕ азтӕй хицӕн кодтой. Ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытӕ, курдиатджын ахуыргӕнджытӕ, сфӕлдыстадон цӕстӕй чи кӕсы йӕ куыстмӕ, кӕд ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр фӕкуыстой уыдис ахӕмтӕ дӕр, уӕддӕр сӕ мӕнӕ ӕппынӕдзухдӕр агурынц цавӕрдӕр ног технологитӕ, цавӕрдӕр ног методикӕтӕ, цӕмӕй сӕ иу урок иннӕ урочы хуызӕн ма уа, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зӕрдӕрайгӕйӕ уайой ӕмӕ цас фылдӕр зонындзинӕдтӕ исой, уыйас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджытӕ дӕр цин кӕндзысты ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр цин кӕндзысты. Бирӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты асиас нӕ ӕркасты ахуыргӕнджытӕ, архайджытӕ. Ӕмӕ цы пайда сты ома ӕркастытӕ. Уырдӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ахуыргӕнӕг афтӕ бакусы йӕхиуыл, уыйбӕрц бакӕсы, базоны, уӕдӕ методисттимӕ дӕр, уӕдӕ скъолайы йе мкусджытимӕ, уӕдӕ уымӕй уӕлдай районы дӕр, горӕты дӕр. Ӕмӕ афтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ирон зонддзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнӕм. Стӕй сыбар вӕййы кӕрӕдзийы уроктӕ дӕр фенынмӕ, уӕдӕ мастер-классты архайын дӕр ӕмӕ уый та цӕуыл дзурӕг у? Кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад дӕр уынынц ӕмӕ дзы пайда кӕнынц. Кӕд ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ахуыргӕнӕг цы хуызы равдыста, афтӕ нӕ райсдзӕн ӕмӕ дзы нӕ пайда кӕндзӕн, уӕддӕр ӕй йӕхимӕ гӕсгӕ рацараздзӕнис ӕмӕ дзы дарддӕр кусдзӕнис скъолайы дӕр, рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цас фылдӕр аразӕм ахӕм мадзӕлттӕ, уыйас нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, нӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр фылдӕр кусдзысты сӕхиуыл. Уымӕй уӕлдай ма районты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн дзуапп цы методисттӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕттынц, уыдон дӕр ӕй ӕмбарынц, иннӕ районӕй ӕвзӕрдӕр цӕмӕ хъуамӕ уӕм. Ӕмӕ цӕмӕй уӕлахиздзауты номхыгъдмӕ бахауӕм, уый тыххӕй та нӕ хъӕуы бакусын ӕмӕ афтӕмӕй банкъуысыдысты иууылдӕр. Уыдӕй бамбӕрстам, цавӕр бастдзинад ис Германы ирон ӕвзаджы тыххӕй ӕмӕ конкурсты тыххӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Германы нӕхӕдӕг алчидӕр ӕй зоны, интернеты тыгъдады алчидӕр бады, уыны, уӕдӕ нӕ куыст дӕр уыимӕ баст у. Ӕмӕ бирӕ наукон кусджытӕ дӕр, ахуыргӕндтӕ афтӕ дзурынц, ома ныртӕккӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ дохтырӕй сӕйрагдӕр ӕмӕ хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уӕддӕр кӕмдӕр раст ныхас у. Ӕцӕгдӕр ахуыргӕнӕг ӕмӕ дохтыр адӕймагӕн, дохтыры дӕсныйад адӕймагӕн бирӕ цыдӕртӕ бацамондзысты, уӕдӕ сын дохтыр ирвӕзын фӕкӕндзӕн, уӕдӕ ахуыргӕнӕг та кӕмдӕр мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр раст фӕндагыл дӕ ацӕуын кӕндзӕни. Ды уыимӕ разы дӕ ӕви нӕ? Ӕз разы дӕн, фӕлӕ мӕм кӕд гӕнӕн ис, уӕд бафтаудзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, дохтыр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг дӕсныйад у, сӕйраг дӕсныйад у, фӕлӕ дзы уӕддӕр цыма ахуыргӕнӕгӕй сӕйрагдӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ адӕм иууылдӕр рацыдысты ахуыргӕнджыты къухӕй, уымӕн ӕмӕ сывӕллон рӕвдауӕндонмӕ ӕрбацӕуы, чи кусы йемӕ хъомылгӕнджытӕ, чи йӕ ахуыр кӕны, чи дзы чи йӕ вӕры раст фӕндагыл ӕмӕ дарддӕр рӕвдауӕндонӕй ӕрбацыдысты кӕмӕ ахуыргӕнджытӕм, скъоламӕ, суанг 11 азы дӕргъы кӕимӕ баст сты сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ дарддӕр цардмӕ цы рауагътой ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ дӕр, инженертӕ дӕр ӕмӕ иннӕ дӕсныйӕдтӕ дӕр рацыдысты ахуыргӕнӕджы къухӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг дӕсныйад, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад сӕйрагдӕр у. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйады хсӕн та мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, абарӕн никӕимӕ ис. Ӕмӕ ныртӕккӕйы царды домӕнтӕм гӕсгӕ уӕддӕр цыма ахуыргӕнӕг гыццыл фӕстейы нӕ зайы, фӕлӕ кӕмдӕр уӕддӕр баззади, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ бӕлвырдӕй зӕгъдзӕн, ацы аз мӕнӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕджы азыл кӕй банымадтой ӕмӕ цы бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныридӕгӕн пайда хӕссынц. Бӕлвырд у, ахуыргӕнӕгмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой, уый. Йӕ кад фӕстӕмӕ здӕхын райдыдта. Уымӕй уӕлдай ма кӕсут, нӕ рауагъдонтӕй педагогон институтмӕ, колледжмӕ цастӕ бацыдысты, нӕ дыууӕ хатты фылдӕр фӕцис уыцы студентты нымӕц ӕмӕ ууыл дӕр зӕрдӕ цин кӕны. Уӕдӕ студенттӕ чи рацыдис, ахуыр чи фӕци, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ ӕрбацыдысты скъоламӕ. Уый дӕр цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст студенттӕ уӕвгӕйӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм скъолайы кусынмӕ ӕмӕ бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ кӕй аразӕм ӕмӕ дзы уыдон дӕр кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс фӕзыны. Уымӕн ӕмӕ раздӕр-иу куыд уыдис, йӕ университет хицӕнӕй гыццыл практикӕйы цы рацыдысты, уый йеддӕмӕ. Ӕмӕ нӕм-иу афтӕ касти, ӕмӕ зын кусӕн у. Фӕлӕ афтӕ ӕнгом куы цӕуа куыст, институт, скъола, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕлвырд фӕхуыздӕр ис рӕстӕг. Уырны мӕ, дарддӕр та ноджы хуыздӕр уыдзӕнис. Бирӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн дӕр уӕдӕ фидынц уӕлдай, уӕдӕ ма ӕркӕсӕм методисттӕн дӕр уӕлдай фидынц, уӕдӕ зондамонджытӕ чи сты, уыдонӕн дӕр уӕлдай фидынц. Могер уыцы уавӕрты иууылдӕр дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад бӕрзонддӕр кӕны. Уӕдӕй дӕхӕдӕг ӕй загътай, ахуыргӕнджытӕ, стӕй ома скъолатӕ уыйадыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ хъуамӕ ӕнгом куыст кӕной, ӕмӕ уӕд дзурӕм ӕй, ис нӕм ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ фаг та кӕнынц. Германы скъолаты уӕлдайдӕр мадӕлон ӕвзаджы кой куы кӕнӕм, уӕд. Мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ нӕм фаг и, ацы ран нырма фаг кӕнӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыдон афтӕ куы ацӕуой, уӕд иу цалдӕр азы фӕстӕ нал стыхсдзыстӕм. Фӕлӕ нырма цыма тыхсӕм, афтӕ мӕм кӕсы, уымӕн ӕмӕ алы скъолатӕй дӕр дзурынц, мӕнӕ нӕ хъӕуы райдайӕн скъолайы ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ нӕ хъӕуы математикӕ, физикӕ, хими, ома нӕ фаг кӕнынц ныртӕккӕ. Нырма уал нӕ фаг кӕнынц. Фӕлӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй фидӕны мауал тыхсӕм. Уӕдӕ сӕ студентты дӕр сцыбӕл кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ бацӕуой. Дӕр мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у. Ӕз дӕр фӕдӕн ирон филологийы факультет, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕй мӕ ныфс нӕ бахастон. Ермана мӕ хуызӕттӕн сӕ ныфс чи нӕ бахаста, уыдонӕн цавӕр ныхӕстӕ ис ссарӕн, Иринӕ? Уый Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат у? Нӕ, сӕ ныфс нӕ бахастой. Ацы ран. Иуӕй рагацау куы зӕгъиккой, мӕнӕ нӕ ныфс нӕ хӕссӕм, фӕнды нӕ, фӕлӕ тӕрсӕм, зӕгъгӕ, уӕд-иу сӕ мӕнӕ афтӕ ӕрбангом кӕниккам ӕмӕ-иу сӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ семӕ уаиккам, уӕдӕ зондамонӕг дӕр снысан кӕниккам, уӕдӕ-иу ӕххуыс кӕниккам методикон ӕгъдауӕй дӕр, уӕдӕ ма цӕмӕй тыхса, уымӕй дӕр дисциплинӕ дӕр зонӕм, ӕнӕрыгон ахуыргӕнджытӕм бӕрц дӕр нӕ фӕхъусынц сывӕллӕттӕ ӕххуыс сын-иу уаиккам, ӕрмӕстдӕр ӕй дзурын хъӕуы. Иннӕ хъуыддаг уый у, ӕмӕ ахуыр фӕцис ӕмӕ йӕ нӕ фӕнды. Бамбӕрста йӕ, уый мӕ фӕндаг нӕу ӕмӕ ӕндӕр фӕндагыл хъуамӕ ацӕуон царды мидӕг, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ йӕ мах хъуамӕ зонӕм, фӕнды ӕви нӕ, ӕмӕ йын иу бӕргӕ саразиккам ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, ӕмӕ иу ӕй иунӕгӕй нӕ ныууадзиккам. Ӕвӕццӕгӕн, дӕ рӕстӕджы дӕуӕн ахӕм ӕххуысгӕнӕг нӕ фӕцис дӕ размӕ, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бахастай дӕ ныфс. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, мӕ кой куы кӕнӕм, уӕд стӕсӕп скъолайы фӕкуыстон, мӕ йӕ скъолайы къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодтон, уӕд дзы цы ахуыргӕнджытӕ уыди, куырыхон ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, уыдон мӕ афтӕ баввахс кодтой сӕхимӕ ӕмӕ мын амыдтой алы къахдзӕф дӕр. Кӕмдӕр иу тыхсгӕ дӕр акодтон, иу загътой, Ира, ма тыхс, афтӕ вӕййы, абон дын нӕ рауадис, райсом та дын рауайдзӕнис. Мӕ мӕ ныфс бауагътой. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, сын абон бузныг зӕгъын, мӕ сӕрӕй сын ныллӕг кувын ӕмӕ курын фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты дӕр. Ахӕм цӕстӕй цӕмӕй кӕсой ӕрыгон ахуыргӕнджытӕм, ныфс сӕ уадзынц уыдон. Ӕз уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи фылдӕр журналистикӕйы рдӕм аздӕхтон, мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыд, фӕлӕ раст зӕгъыс, ӕцӕгдӕр уӕддӕр хъуамӕ ӕрыгон студентӕн, уӕлдайдӕр мӕнӕ раджы ахуыр чи фӕци, уымӕн хъуамӕ гыццыл ӕххуыс кӕной. Уый сӕйрагдӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг дын, Иринӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас цымыдисаг рауадис. Бузныг. Бузныг дын. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг ма уын иу хатт махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.